bayarok jottonu lamsogo ani blogo ang tabo khumulung Christmas melani gate bwskango sakpaijak inke faidi turuk bisingo hablai nailaiano inke oro belaino background music pungui tongma bagui ang voice dubbing khaima rokha hayake copyright manjangnai si abagui inke tabo faidi ri dogan phaising thangui nailaiano semano hinke tori belaino naithok phaika tei angbo paina rokha hinke taklai ba bahai bongno saiman liya ri dogana hawi naikesi saiman sinai hinke turuk ke manai hayake dosi doprake naike kono phan naithok nu gya tei borok rok kobang hinke to tei bisi nugya aboni bagai phaidi kisa tep ke nailai nayano ri dogano beraite ang sok paikha rang botang dogano hinke ani bo nanguino tongo rang botang tamni hinba program rok khaipro hinke nango rang botang rok sondro harok hinke abono narogoi nanai hini wansogoi tongkha phaidi hinke nailai naigrana hinke ang tabo first do obno khulogoi nanai kisa kanai naigrana ani totrao busuk jora lock sakang kanai neke si saiman nai hinke phaidi kanai naigrana iko naidi obo hinke 450 obo naithokka naidi hinke iko ang o tagromoi phunungnai obo hinke 550 hinke uko khachijak hinke o ang kanjak bai sem to semno 450 iko kani nai khanaidi naithogo obo bo haino haipan obo kisa barawo hinke o ang tei kaisa samani 550 hinai abuno de kani ne paimani chakha iko naidi angomno kani phunuknai yomno khulograna tabo je rang botang naithok ke khasibai tonjakno jotono se haino rungsabai tlang thangna mujongo haipano rang poisa kori jaba buroni mannai asok je kaisa nanani no onek masa nai bobo naithok bo sitra ke abono tabok o 550 hi samani omno kani negrana omke teisa logo ke naigrana yang si beskang niko naidi mote sa logo ke angke mo sajagi tongkha nong note phunugane ko beskang khai naidi ke obono nasina hinai ang wansogoi na kha ke khulograna ang rang botang nai tongman jarabo basai bu sokpai rekha iko camera jak nugui bahai ke munoi soka naidi ke ang final obono nasinai tai nailia ke abono boni busla bo sokpai jak po busuk naithok naidi iko khangar semna mujongoni rang botang ya kari kabai phaisi ma sepai si iko naidi mose bamnani naimani se krak mang tongo bami malia kamna si hinai ke ang obno naina khai ko 550 sanmani 500 ke nakha hinke tabo ke ang te kaisa jagao sokpai kha obo hinke chini traditional dress bai khe dolls eba putla sanamjak belaino naithok iko borok ni oro nikoma boroi rojak te kokduk number boroi rojak norok chajogi tongkhe borok bai kurungoi mano hinke ang tabung no first time no bomo haike chini traditional dress bai khaye sanamjak putla hinke ang tabuk omno price sungoi naimani amo sawo 400 po hinke iko kotor hinke obo 750 po tei oromjak hinke 350 po hinke belain chajok soka iko naidi khachi jagobo bahaino uf tam soba naithok norok bo pai di naithok marok ge tabukhe rignai dugano phaika tabukhe rignai siminu nainai hininu phaika iko naidi obo rongke tang dam sungjagya naithok bai mani ke oro blouse rok bo phalo obono o Christmas melani dugan kotor oro rignai dugan obono kaisa torkogo naidi ri sarok naithok ke khachi baijak ke angke to amta hai traditional dress no ke askan bokha habo thuiti yong asake chajongma bagai inke tabu khe o rignai yellow color no nai negrana yellow color hinke ang tamsuk chajak rignai ni bisingai iko naidi bumul ke sem pa si tongthong ma hai bumula na ta fan si tongthong tobo ang rignai yellow color hinke asung chajago ambagai thangai ma naikha ke tabuk te kaisa jagao phaika obong ke te kaisa dogan oro bahanyo tongo naithok no ke obo te kaisa dogan ang nang rignai dogan simi phunugoi tongo rignai dogan simi no berai tongo tabo boro besi naithok tongko banadi
हिंके ताबखे मनाय प्रसन्जित बरिगनाय राकानै फान खाय तंगो नायदि Lap-lap beri ya play. Kandek. Wah, ठीक खा. Kisah kol itu. Fashion. Kisah kol itu. Tinggirin. Tabo hinke pathani dogano sok paijak hinke beraite lengsoka kisa res khaigana hini asuk tongmanse ban eske sanam de hinai roi do hingba tabo khang sanam tongota iko mokol suika tabo kong suigrana pore hinke khokchai suisinai ke haikena ko khunjo omda haikena khunjo sang thangkapo hinke tabo hinke bukhnai khairo sinai borasana haike roso khe asang kata hinke tabo ka abse muksule shiro jaglia mokol phula chang tong siu hinke bo sakhai ka ken pai khata hinke tabo khe bono phunu gine grana iko nai di sode sol ka hi bokabla nai thok jakhapo iko nai di bon eske sanam romani nai thok jakma bagai boano puruskar khapo nai di rangjak ni musok nai thok jigang tongkha kendrak bo sanam pai baidi mana musungkhe kyobokhe stage ganar ni view nangna kisa phunu gai rewano bomian sini khub try khaika answer no tarnani bagai dini moroi tamo asula mane abo tamo esa srai ke kisa sala abo mera mama murid mane aisa bera khajak masula obokhe puri rok khaipro nango hinai damsung mansi 100 taga sawo hingke dokmali bazar le obo 60 taga hingke ba nalia orono nasina hinai hingke tabokhe chamung dogano sokpai kha nailai tongo tam chalainai thok bahai rok manai se egrul bahai rok manai se mungsapan chana mujung lia haino nogo tongkhe se chana mujungo bahai rok maya hingke ke chongna lai kha momo half plate hingke abono chalai sinai and favorite chicken momo get chalaigrana get tabok hingke earrings pailai ni nailai tongo kurti rok baibo karmanai jat tei rignai rok baibo kisa karmanai jat hingke abono angkhe omo haino no chajagui tongkha ke kaisa color nukmani abo naitugui simanlia bengjen thangka abono naitugui tongo bobo nanai kha hinai abokhe color hamjagya ang ge ko naina kha abono naina kha kainoi kaisa 50 taga kaini naina kha ge tabo hungke nogo thangtui egrol tai obongke local KFC tipo local sanamani haini bagai ge local KFC tei egrol obo nogo telang sinai ge jongkhe to momo chakha ge obo ke nogo thangi chai sinai tente mai chalia ke obo nalai tonglayo ko naina kha ge tini nani video asok nong sinai jotonon hor kaham tei hambai jotonono ani video no puilani simi paithak jara nai tongma bagai ko ang get ni angkharka ke jotonono hor kaham jong thanglai sinai narok bo je naiyarak nai phaibaidi manai kaham no tongo